Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Meki mi bigin fersteri mi bigi mati Brian Isaacs, di ofi ofi tron bigi basi na a skowtu orga, sobun a tron korpschef. 2 ten nanga 8 fu maart di psa de, baka ala seremonia, ala sani, dan kmopo fu a anu fu presidenti Chandrikapersad Santokhi, a yonkman disi teki a fraga fu skowtu na anu, èn nanga disi en na bigi basi fu a skowtu orga now ya so. Presidenti Chandrikapersad Santokhi dongo go na a pura pe a teki futu skopu na fosi bal fu opo a Commissaris Kabalebo Kopa. Ala disi feni presi satra di don na wi baka. Na wan syabo presidenti Chandrikapersad Santokhi fosi a skopu a bal arki a folku, arki den tiriman, èn a taki granlanti e meki ala muiti fu sorgu taki a kontren drape e kon na fesi. A pasi di mu waka fu Nickerie go a pura e waka bun now ya so, a e kisi stan, èn so a sa moro makriki fu waka fu a pura go na Nickerie, noso Nickerie go na a pura. Presidenti Chandrikapersad Santokhi di ben de na Nickerie poti yesi arki representi fu prangronman orga Wrokomakandra Koöperasi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki nanga prisiri a e arki den representi disi di kande densrefi abi lusu fu problema di den abi now ya so, èn dan granlanti de kraskrasi fu kraka den fu lusu den problema disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.